Guys, mayong adlaw guys, kini si Kadato MSG nagluto og patula ang sagol guys. Puso saging nga pinirito guys, patula guys, kag itlog guys. Ang sagol guys, guys kini guys. Live na live din guys ha. Daghang salamat guys. Salamat sa paglantas ako video guys. Ini si Kadato MSG. Daghang salamat og mayong adlaw. Okay guys. Okay. Lugay-lugay din guys sa kalau guys, mamahaw ko guys. Okay guys, dali naman guys. Sarap. Daghang salamat og mayong adlaw. Kini si Kadato MSG. Ang Kadato niyo sa kahanginan.